ઉષ્ણગૃહ કે નહીં સર એમાં છે gampang Krisna. La ilaha
Fa
qulna ihbitu ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh qulna wadhkur jeung kudu inget anjeun wadhkur jeung kudu inget anjeun idh qulna ilkulna tatkala ngandika kaula anu agung tatkala ngandika kaula anu agung lil malaikati ka malaikat usjudu kudu sujud anjeun kabeh li Adama ka Nabi Adam sujud tahiyatin kalawan sujud panghormatan kalawan sujud penghormatan bil inhinai kalawan dongkok pasajadu maka pada sujud malaikat illa iblisa angin iblis huwa ari iblis abul jinni eta bapak najin karena anu bukti abul jin bainal malaikati eta diantara malaikat aba nyegah ieu iblis aba nyegah ieu iblis imtana'a embung iblis minas sujudi tina sujud wastakbara jeung takabur iblis takabaro gumede iblis anhu tina sujud waqala jeung ngucap iblis ana ari kaula khairun eta leuwih alus minhu tinimbang Adam. Waqala jeung ngucap iblis ana ari kaula khairun eta leuwih alus minhu tinimbang Adam. Wakana jeung bukti iblis
minal kafirina eta satengah ti golongan kafirin. Fi ilmillahi dina ilmuna Allah. Wa qulna jeung ngucap kaula anu agung ya Adamu hei Adam uskun kudu cicing anjeun anta tegesna anjeun takkidun eta jadi taukid lil domiril mustatiri kana domir anu nyumput liya tiba pikeun jadi atap alaihi kana eta lafaz anta. Wa zaujuka naon wa zaujuka lafaz wa zaujuka jeung bojo anjeun. Hawa nyaeta Siti Hawa. Wakana jeung bukti naon khalquha ngadamelna Siti Hawa min dal'ihi eta tina tulang iga Nabi Adam. Min dal'ihi eta tina tulang iga Nabi Adam al aisari anu belah kenca. Ya Adam uskun anta zawjukal jannah al jannata di surga. Wakula jeung pek ngadahar anjeun duaan minha tina surga aklan kalawan ngadahar rogodan anu sampurna wasian anu jembar lahajro anu teu aya sengkeran lahajro anu teu aya sengkeran fihi dina eta aklu haitsu syi'tuma iraha bae karep anjeun duaan ya Adam uskun anta wa zawjuka al-jannata wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma iraha bae karep anjeun duaan
wala taqroba jeung ulah deket-deket anjeun duaan, wala taqroba jeung ulah deket-deket anjeun duaan, hadhihi syajarata kana ieu tangkal, bil akli tegesna kalawan ngadahar, minha tina eta sajarah, wahia jeung ari eta sajarah al-hintatu eta tangkal genderung, eta tangkal genderung, awil karmu atau tangkal anggur, awain rumah atau liana hinto jeung karmu, patakuna maka bukti eta duaan anjeun duaan, maka bukti anjeun duaan, patakuna maka bukti anjeun duaan, patasiro maka jadi anjeun duaan, minal zalimina eta ti golongan jalma anu zalim, al-asina anu maksiat kabeh, fa'azallahuma terus nyoledatkeun huma ka ieu Adam jeung Hawa, fa'azalla terus nyoledatkeun huma ka ieu Adam jeung Hawa, saha asyaitonu setan, iblisu tegesna iblis, adhaka ngalempangkeun iblis huma ka Adam jeung Hawa, wa fi qiraatin jeung eta tetep dina hiji qiraah, fa'azallahuma ari lapan fa'azallahuma naha ngajauhkeun iblis huma ka Adam jeung Hawa, anha ti surga, ail jannati tegesna ti surga, bi anqala kalawan yen ngucap iblis lahuma ka Adam jeung Hawa, hal adullukuma nah perlu nuduhkeun kaula ka anjeun duaan, hal adulluna perlu nuduhkeun kaula kuma ka anjeun duaan, ala syajaratil khuldi kana tangkal langgeng, wa qasama jeung sumpah iblis huma ka Adam jeung Hawa, billahi kalawan keagungan Allah,
innahu kana sa'nyana iblis lahuma ka Adam jeung Hawa laminan nasiina eta ti golongan anu nganasehatan kabeh. Laminan nasiina eta ti golongan anu nganasehatan kabeh. Pakala terus ngadahar Adam jeung Hawa minha tina eta sajarah Fa'akhraja terus ngaluarkeun iblis huma ka Adam jeung Hawa. Fa'akhraja terus ngaluarkeun iblis huma ka Adam jeung Hawa mimma tina perkara kana anu bukti Adam jeung Hawa fihi eta tetep dina eta perkara minan naimi buktina tina kanikmatan wa qulna jeung ucap kaula anu agung ihbitu kudu turun anjeun kabeh ihbitu kudu turun anjeun kabeh ilal ardi ka bumi ai antuma tegasna anjeun duaan bima sarta perkara istamatuna anu ngawengku anjeun duaan alaihi kana eta ma min dzurriyyatikuma buktina tina katurunan anjeun duaan buktina tina katurunan anjeun duaan ba'dukum ari sawarehna anjeun kabeh ba'du dzurriyyati tegasna sawarehna katurunan li ba'din kana sawarehna turunan deui aduun eta mumusuhan min dulmi ba'dikum tina dolim sawarehna anjeun kabeh ba'don kasawarehna deui walakum jeung eta tetep pikeun aranjeun kabeh fil ardi di muka bumi mustaqarrun ari tempat kadudukan mustaqarrun ari tempat kadudukan maudhi'u qarari tempat katetepan wa mata'un jeung harta dunya
man perkara tatamat ta'muna anu hubungahan anjeun kabeh bihi kalawan eta ma min nabatiha tina jajadian bumi ilahinin nepi ka waktu maut waktu inqidai ajalikum waktu beak pirang-pirang batas umur anjeun kabeh waktu inqidai waktu beak ajalikum pirang-pirang batas umur anjeun kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Walkur jeung kudu inget anjeun ibnuna tatkala ngandika kaulan wagu lil malaikati ka malaikat bareng we usjudu kudu sujud anjeun kabeh di Adam ka Nabi Adam sujud tahiyatin kalawan sujud penghormatan bil inhinai kalawan dongkok pasajadu maka pada sujud malaikat illa iblis angin iblis wa ari iblis abul jinni eta bapak najim kana bukti abul jin bainal malaikat eta di antara malaikat aba nyegah ieu iblis imtana'a embung iblis minas sujudi tina sujud wastakbara jeung takabur iblis takabara gumede iblis anhu tina sujud wa qala jeung ngucap iblis ana ari kaula khairun eta leuwih alus minhu tinimbang Adam wa kana jeung bukti iblis minal kafirin eta setengah tina golongan kafirin fi ilmi lain dina ilmuna Allah wa qala jeung ngucap kaula agung ya Adam hai Adam uskun cicing anjeun anta tegasna anjeun takidun eta jadi taukid dan domir dan mustatiri kana domir anu jumpur yang tipapikeun jadi atap alaihi kana eta lapan anta wa zaujuka jeung dapat wa zaujuka jeung bojo anjeun Hawa nyaeta Siti Hawa wa kana jeung bukti lawan khalquha adamalna Siti Hawa min dhalihi eta tina tulang iga Nabi Adam al aisahi anu belah kenca al jannata di surga wa kula jeung pengerar anjeun duaan min hatina surga aklan kalawan ngadahar rogodan anu sampurna wa asian anu jembar la hajro anu daya sengkeran fihi dina eta aku ayatu syi'tuma iraha bae karep anjeun duaan wala taqroba jeung ulah deket-deket anjeun duaan yali syajarata kana ieu tangkal ay bil akli tegasna kalawan ngadahar minha tina eta sajarah wa hiya hari eta sajarah hinto tangkal dendung awil karm atau tangkal anggur aw ghairuhuma atau liat hinto tingkal patakuna maka bukti anjeun duaan patasira maka jadi anjeun duaan minal zalimina eta tigolongan jalma zalim al-asina al-maksiat kabeh azaluma terus nyodatkeun maka Adam jeung Hawa saha syaitan setan iblis tegasna iblis atahara ngalumpangkeun iblis maka Adam jeung Hawa pikir wati teu kena dikira fa azalahuma ay lapat azalahuma nahahum ngajauhkeun iblis ka Adam jeung Hawa an hati surga ay al-jannati tegasna ti surga bi an qala kalawan yang mengucap iblis lahu maka Adam jeung Hawa hal adullukum mana perlu dukun kaula ala syajaratil khuldi kana tangkal anu langgeng wa qasama jeung sumpah iblis ka Adam jeung Hawa billahi kalawan kaungan Allah inna rasanya iblis lahu maka Adam jeung Hawa laminan nasihi eta ti golongan anu nasehatan kabeh pakala terus ngadahar Adam jeung Hawa minha tina eta sajarah fa akhraja terus ngaluarkeun iblis maka Adam jeung Hawa mimma tina perkara kana bukti fi Adam jeung Hawa eta tetep dina eta perkara
kana bukti Adam jeung Hawa fihi tetep dina eta perkara minan naim bukti tina kanikmatan. Wa qulna jeung ngucap kaulaan lagung ibitu turun anjeun kabeh lal ardi ka bumi aya antum tegasna anjeun duaan bima sarta perkara istamatuman mongko anjeun duaan nalih kana eta ma min dzurriyyatikum buktina tina keturunan anjeun duaan bangtu kumari sawarena anjeun kabeh bangtu dzurriyyati tegasna sawarena keturunan dibangtin kana sawarena keturunan deui aduhun eta musuhan min dzulmin tina zalim ba'dikum sawarena anjeun kabeh bangton ka sawarena walakum jeung eta tetep fil ardi pikeun anjeun kabeh walakum jeung eta tetep pikeun anjeun kabeh fil ardi di muka bumi mustaqarrun ari tempat kedudukan maudhi'u qarari tempat ketepan wa mata'un yang ada harta dunia ma perkara tamata'un anu hubungan anjeun kabeh kalau eta ma min nabatiha tina jajadian bumi ilahini nepi ka waktu maut waktu kita ajalikum waktu pirang-pirang batas umur anjeun siap ya ya dan dia sawarenya bosan ilmunya dah bosan. Bismillahirrahmanirrahim. Setelah kemarin Allah Subhanahu wa ta'ala ya ngetes itunya ke malaikat, ngetes ke Nabi Adam ya. Alhamdulillah ya. Nabi Adam biasa ngawaler karena naon rupi diparentahkeun ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Tah ayeuna dina ayat 34 ieu gitu ya. Masih dalam rangka penghormatan ya. Masih dalam rangka penghormatan di lamun kamari manusia diberi penghormatan dijadikan sebagai khalifah. Salah satu alasannya adalah karena ilmu pengetahuan yang Allah titipkan pada Nabi Adam ya. Karena untuk menjadi khalifah fil ard ya, untuk menjadi dalam tanda petik penggantinya Allah Subhanahu wa ta'ala untuk memakmurkan bumi ya, itu perlu ilmu, perlu pengetahuan. Dan kemarin sudah dibuktikan bahwa Nabi Adam manusia itu diberikan ilmu oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, diajarkan ilmu oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, bentuk penghormatan lainnya adalah di samping tadi dititipkan amanah sebagai khalifah, juga dianugerahi ilmu dan tugas untuk mengolah bumi ya. Allah Subhanahu wa ta'ala memerintahkan pada malaikat untuk bersujud kepada Nabi Adam. Wa ibqulna lil malaikati isjudu li Adam.
bentuk sujud di dia aya dua macam, aya sujud ibadah, aya sujud tahiyah. Nah, sujud ibadah itu tentu ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, sujud ibadah atau sujud penuhanan jeung sujud penghormatan. Dari sujud ibadah, sujud penuhanan mah tentu ke Allah gitunya. Seperti urang keur sujud dina nalika salat ya. Dahi urang disimpen di atas tempat sujud, tunduk ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Sujud ibadah mah tidak boleh dilakukan hanya kecuali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, di tafsiran ku tafsir jalan langsung sujud tahiyatin, sujud penghormatan. Jadi yang diperintahkan Allah kepada para malaikat itu adalah sujud penghormatan. Bahkan di sini dijelaskan bil inhinai, dongkok. Ibarat kurang ngahormat tak gitu itunya. Nah itu pun penghormatan. Ilaharlah komo di Sunda gitu kan, ketika menghormati orang yang lebih tua, menghormati guru, menghormati orang tua, itu biasa orang rada tunduk. Nah, eta sujud tahiyatin lah ibaratnya gitu ya. Sujud penghormatan bil inhinai, dongkok. Semua malaikat diperintahkan, memang ada yang mengatakan semua malaikat, ada yang mengatakan sebagian itunya. Nah, ini bagian daripada istilahnya itu tanda ketaatan dan penyerahan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, sehingga semuanya fasajadu illa iblis. Nah, semuanya bersegera untuk memenuhi perintah Allah Subhanahu wa ta'ala, itu sujud menghormati Nabi Adam karena diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kecuali iblis ya. Illa iblis ya. Kalau yang lain langsung sujud tanpa dipikir panjang, sami'na wa ata'na itu. Nah, beda dengan si iblis ya. Iblis tadi dia abul jin karena banyak malaikah. Jadi memang ada perdebatan apakah iblis termasuk malaikat atau tidak gitu ya. Jadi ieu ngaruhna nahu ya. Jadi lamun illa nadidinya illa istisna muttasil, maka iblis ge bagian tina awalnya adalah bagian dari malaikat. Tapi kalau istisnanya istisna munqati, maka iblis tidak termasuk malaikat. Beda artinya. Mun istisna muttasil mah biar dikena kecuali, lamun istisna munqati mah diartikan tetapi. Jadi yang lain sujud tetapi si iblis mah tidak. Nah, ayat menerjemahkan seperti itu ya. Nah memang yang masyhur iblis itu awalnya terkategori golongan malaikat bahkan yang taat ya. Bahkan disebutnya teh aya naon Ajazil, cenah ketuana para malaikat pada mula nama si iblis teh taat ibadahna gitu kan. Hanya saja
itu tadi ya, hanya saja karena aba wastakbaro wa kana minal kafirin, yang tadinya paling taat ibadahnya, bahkan termasuk ketua para malaikat Azazil itunya, tapi karena merasa paling pang-pangna gitu ya, merasa paling bagus ibadahnya, merasa karena diciptakan dari unsur api yang lebih mulia daripada Adam yang diciptakan dari unsur tanah. Matak dina film ieu geunan nih, film diwae ya. Film Avatar ya. Ya. Si nu sahar tidak unsur api kan merasa ingin menguasai unsur-unsur yang lainnya, sehingga menjajah ke si unsur api itu kan, jajah ke anu boga unsur air, menjajah ke unsur tanah, karena dia merasa dari unsur api. Jadi begitupun iblis ya. Ini nyaritakeun filmnya. Begitupun iblis, karena merasa dibuat dari nanti unsur api ya, sehingga enggan untuk bersujud menghormati Nabi Adam yang diciptakan dari tanah. Karena tadi aba imtana amina sujud, enggan. Jadi salah orang yang mengatakan bahwa iblis bungun sujud teh pedah naon cenah, pedah bungun syirik. Wah, karena iblis tahu paling taat ibadah ka Allah, bungun sujud kadang teh bungun syirik. Salah, pendapat itu salah ya. Karena sudah ditegaskan bahwa tidak sujudnya iblis bukan karena takut syirik, dan sujudnya pun bukan sujud ibadah tapi sujud tahiyah, sujud penghormatan. Dan jelas bahwa tidak sujudnya iblis karena aba wastakbar, karena memang dia enggan sujud, merasa takabur ay takabbaru anhu, sehingga berkata dalam diri waqala ana khairum minhu, ana khairum minhu. Beda ujub jeung takabur. Mun ujub ngerasa bangga diri, belum ada unsur orang lain. Ujub ngerasa orang pang pinterna ya, orang paling rajin ibadahna ya. Tapi kalau sudah takabur, saya yang paling ibadah, saya yang paling rajin ibadah, saja nama tuh tara ibadahna. Jadi aya unsur merendahkan orang lain, tidak hanya sebatas maka anu takabur ya, ada unsur ujub plus merendahkan orang lain. Ujub mah sebatas ngagungkeun diri sorangan unggul, tapi ketika sudah takabur nya ujub plus merendahkan orang lain. Lamun masih ngerasa saya paling rajin di ibadahna, itu masih ujub. Tapi ketika nu sajen mah tara ibadah kita, ketika ada unsur itu berarti dia sudah takabur ya, sudah takabur. Yang takabur ya berarti ujub, sudah pasti ujub, tapi yang ujub belum tentu takabur gitu. Jadi ada unsur mengangkat diri kemudian merendahkan yang lain. Nah, begitu pun ini iblis, ana khairum minhu, merasa lebih baik daripada Adam, sehingga wa kana minal kafirin, sehingga ia terkategori dari orang-orang yang terkategori golongan orang kafir. Jadi eta iblisnya, iblis tina aya nyebatkeun tina ablasa aya tina balasa. Ablasa putus asa, aya balasa artinya tiada kebaikan. Jadi iblis kahadeanan. Terus wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjukal jannah. Kemudian
Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Hai Adam, uskun kudu cicing anjeun diamlah anta wa zaujuka dan istrimu al jannah di surga." Ya. Bahkan tidak hanya diperintahkan untuk diam dengan tenang, kan, sakinah, uskun, diam dengan tenang. Nabi Adam beserta wa zaujuka Siti Hawa, ya. Nah, maka Hawa aya menyebutkan bahwa wa kana khalquha min dhalihil aisar. Mantak supaya istilah mencari tulang rusuk yang hilang, ya. Yang belum ditemukan, ya. Jadi dia dina tafsir janginan tulang iga, ya, Nabi Adam cipta tina tulang iga Nabi Adam belah kenca. Mantak supaya istilahnya mencari tulang rusuk. Tak istri perempuan itu ya kan bengkok, dorong ini bengkok, sehingga kudu ibarat mau meluruskan yang bengkok. Makanya jangan terlalu kasar sama perempuan, ya. Karena ketika langsung dilempengkan, maka tulang akan patah, ya. Entah kayak nasid nih, ya. Bode. Ayah ngasih bahwa ibarat kaca yang berdebu sebenarnya, kode lah laguna, ya. Orang ibarat kaca yang berdebu kurang diusapan gitu kan, ya, dibersihan, ulah dibanting kacanya fokus. Ya. Artinya perempuan itu ibarat kaca yang berdebu. Kalau ia berdebu maka bersihkan debunya dengan lembut, bersihkan dengan perangai yang halus. Karena sekali kita kasar maka kaca akan pecah. Setelah kaca pecah maka retaknya itu tetap akan berbekas. Akan berbekas. Itu ibarat perempuan, ya. Ibarat perempuan jangan sampai membuat hatinya retak, karena sekali retak akan susah, ya, untuk disatukan kembali serpihan-serpihan kaca yang sudah retak. Hese. Nah, filosofi hatinya, ya. Tak perlu hati-hati jeung awalnya. Ada geus sabab gitu, ketika geus nyeri hatena, wah susah. Diobatan ge kudu ku shopping di sekian mall. Eta ilmu ya. Diobatan ge kudu nyelila. Beda jeung orang laki kan, orang mah jebret gitu kan. Sama we. Awewe mah teu bisa kitu. Awewe mah teu bisa kitu. Isukan. Oh. Kali laki nih jauh kene, tenang. Perlu ditehangan lah, terang rusuk make kinan kapanggih, ya. Jadi wakana khalqa min dhalnihi Aisyah perlu ditehangan lah ke aya ieu, ya. Geus aya di Lauhul Mahfuz, ya. Ya, ngan duka iraha duka saha-sahana gitu kan. Tenang we ya. Aya. Uskun anta wa zaujukal jannah. Diam, Nabi Adam diperintahkan untuk tinggal di surga beserta Siti Hawa, ya. Bahkan wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma, makanlah, ya, darinya yang banyak lagi baik,
ya, di mana dan kapan saja yang kamu sukai, ya. Silahkan makan, ya. La hajra fihi, tidak ada yang dilarang. Tapi wala taqraba hadhihi syajarata. Nah, tapi jangan sekali-kali, ya, mendekati pohon ini. Ya. Mentadi di tafsir Jalalain ay al-hintoh atau al-karmu, nah, pohon anggur. Tapi menurut Dina al-Misbah katanya tidak ada hadis yang sahih yang menjelaskan detail dari buahnya buah apa, pohonnya pohon apa. Wallahu a'lam. Tapi poinnya adalah jangan mendekati, dilarang mendekati pohon tersebut. Nah, ini adalah bagian dari kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Sehingga ketika selarangan yang dilarang tersebut mudah untuk tergoda, kita manusia mudah untuk tergoda padanya, maka larangannya pun mendekatinya pun dilarang. Apalagi ya, kalau buah tadi konteksnya apalagi makannya, ibaratnya wala taqrabuz zina, ya, mendekatinya saja sudah dilarang. Kenapa? Itu bagian dari kasih sayang Allah supaya kita tidak terjerembab pada zina. Deket nage ulah gitu. Komo zina nah, lain berarti ulah teh deket nah zina na menang lain gitu. Deket nawe ulah komo zina nah. Nah, deketan tangkal lagi ulah komo ngadahar buah dina eta tangkal. Namun gitu danya. Padahal tadi sebelumnya kan wa kula min harogodan hayatu syi'tu, silahkan makan apa saja yang kamu mau milih apa, berarti pilihan yang halal itu pasti biasanya lebih banyak daripada yang haram, ya pasti lebih banyak daripada yang haram. Tapi toh kenapa ya nu dilarang misalkan mabuk daging babi itunya, daging anjing, tapi kok kenapa banyak yang makan yang dilarang, padahal yang halal jauh lebih banyak daripada yang diharamkan. Tak godaan, ya. Godaan. Ibarat di pesantren diperbolehkan banyak, tapi udah dilarangnya saeutik, tapi tetep we aya nu ngalanggar. Eta, iya dalil lagi dalil. Oh, lainnya pikiran Nabi Adam we lain kitu. Lain gitu. Silahkan rek jajan otak-otak, silahkan rek jajan basreng, tuh sekarang basreng. Silahkan rek jajan naon ngaran teh bakso naon? Soteng, bakso bonteng. Silahkan mau jajan apapun asal jangan merokok. Nah, ya kan dia contoh. Aya gitu. Nah, eta. Jadi kare sok ibaratna ning mentak sok dipake teori marketing, jangan menengok ke sini wae salah nengok kan ya. Jangan nengok ke kiri, nah kalah penasaran. Tuh. Kalah penasaran. Mentak kok kalah ditulisan itu jangan nengok ke kiri, padahal mah ngahaja amin nengok ke mana? Ke kiri. Yang diperbolehkan itu banyak, tapi yang dilarang sedikit. Tapi kenapa selalu yang dilarang tetap dilakukan? Nah, itu harus jadi catatan. Nah, karena bisa jadi tadi setan ya, yang terus menggoda, setan yang terus mengajak untuk melanggar aturan, setan yang terus mengajak untuk melanggar taat pada Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitupun ini ya. Wala taqraba hadhihi syajarata fatakuna minadh dhalimin. Nah, kalau berani
mendekati ya, sehingga bisa menyebabkan kamu berdua termasuk orang-orang yang zalim. Zalim itu menempatkan sesuatu bukan pada tempatnya, memakan sesuatu yang tidak boleh dimakan, meminum sesuatu yang tidak boleh diminum, melakukan pelanggaran pesantren itu pun bagian dari kedzaliman. Ya, bagian dari kedzaliman. Hati-hati, ya, hati-hati. Ketika kita melanggar aturan, berarti kita melakukan kedzaliman. Fatakuna minadh dhalimin, hay al-asin, maksiat, ya, hay maksiat. Fa'azallahuma, kemudian fa'azallahuma syaiton, maka keduanya digelincirkan oleh setan, ya. Diksinya memakai azallahuma, ya. Di sini dikatakan bahwa menunjukkan bahwa Nabi Adam dan Siti Hawa tidak sepenuhnya sadar ketika itu, sehingga bahasanya kan tergelincir gitu. Bahasanya tergelincir. Beda misalkan dengan iblis yang memang secara sadar dia aba wastakbar. Ya, jadi dosa yang dilakukan Nabi Adam dengan iblis, kalau iblis matariba aba wastakbar itu dengan sadar sepenuhnya enggan bersujud karena memang enggan dan takabur. Tapi Nabi Adam bahasanya fa'azallahuma itu pelanggarannya tidak sepenuhnya sadar. Fa'azallahuma syaitanu anha, ya, dari surga, ya. Sebab tadi bi'an qala lahuma hal adul lukuma ala syajaratil khuldi, si setan ngarayu nate, ya. Wahai Adam dan Hawa, kata kayak istilah awalnya mah Nabi Adam waktu itu istilahnya, tapi walau alam dia kisah Israiliyat atau bukan, ya. Tapi Siti Hawanya yang digoda terus oleh iblis untuk mendekati, yang pada akhirnya Nabi Adam pun, maka hati-hati, itu gambaran dalam sebuah keluarga. Terkadang ketika suami misalkan kuat dari godaan-godaan hedonisme, tapi istrinya yang lemah menahan godaan-godaan shopping, wal jajan, dan sebagainya. Ya. Jadi ya dina konteks kira aya mengatakan seperti itu gitu. Kagoda dari Siti Hawa. Kalau alam seperti itu. Maka ya dua-duanya harus memang kuat imannya itunya. Amin. Itu kagoda salah sahijina, sebab ketika salah satunya tergoda, kemungkinan dua-duanya akan menjadi tadi tergelincir ke dalam dosa. Fa'azallahuma syaitanu anha, ya, jadi biar kalau mahal ada lupa syajaratil khuldi, maukah kutunjukkan pada pohon keabadian. Jadi dibujuk rayu naku si iblis teku keabadiannya. Wa qasamahuma billah annalahuma minan nasihin. Sehingga sebenarnya film-film terkait dengan cerita tentang Adam Hawa divisualisasikan ketika digoda anak setan, tapi ya wallahu alam lah, ya. Wallahu alam.
biasanya ya supaya menarik kan dibumbui cerita-cerita itu. Fa akhrajahuma mimma kana fi, kemudian karenanya maka keduanya dikeluarkan dari keadaan mereka berdua semula, ya. Dikeluarkan minan naim, dari beragam kenikmatan yang didapatkan di surga, ya. Wa qulna bitu ba'dukum li ba'din adu, dan turunlah kamu, sebagian kamu menjadi musuh bagi yang lain. Walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ilahin. Kemudian qulna bitu ilal ardi, turun ke bumi, ya. Bahkan tidak hanya kamu, antuma bima istamaltuma alaihi min dzurriyyatikuma, kamu dan juga nanti turunanmu akan tinggal di bumi. Tentu ada hikmah di balik ini semua, ya. Fase di mana Nabi Adam tinggal di surga itu adalah ada yang mengatakan sebagai gambaran bahwa ketika Nabi Adam, Siti Hawa dan beserta kita anak cucunya manusia itu bagaimana menjadikan, memakmurkan bumi sehingga menjadi sepenggal dari surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Ibarat ketika kita diberi tugas, diberi dulu role modelnya, diberi dulu contohnya. Jadi sebelum Nabi Adam mengurus bumi ini, dia sudah punya gambaran bagaimana beragam kenikmatan di surga. Salah satunya di surga kan tercukupi sandang, pangan dan papan. Wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma, kan? Nah, berarti itu jadi gambaran ketika memakmurkan bumi pun maka harus bisa bagaimana mencukupi sandang, pangan dan papan, salah satunya. Dan juga Nabi Adam pun punya gambaran bagaimana kenikmatan di surga tadi. Nah, sehingga bagaimana meskipun tinggal di bumi bisa menghadirkan beragam kenikmatan dan kenyamanan bagi umat manusia. Dan itulah tugasnya khalifatun fil ard. Jadi Rabbana ma khalaqta hadza batila. Jadi ada hikmahnya bagaimana Nabi Adam pernah mencicipi surga kemudian diturunkan ke bumi. Bisa jadi itu gambaran supaya punya gambaran bagaimana cara memakmurkan bumi. Kemudian waqulna itu ba'dukum ay ba'du dzurriyyah li ba'din adu min dzulmi ba'dikum ba'dha. Sebagian kamu menjadi musuh bagi sebagian yang lain. Ini maknanya bisa setan menjadi musuh manusia dan manusia pun harus menjadikan setan sebagai musuh. Jangan sampai punya anggapan bahwa ibarat yang bertengkar atau hampura da setan karunya itu dihampura. Jangan sampai punya pikiran seperti itu, karena selamanya setan itu akan menggoda, mengajak kepada kemaksiatan. Maka jangan pernah punya pikiran bahwa setan akan bersikap netral, ya. Hatta ketika setan mengajak pada kebaikan pun itu ada udang di balik batu. Pasti ada kejelekan di balik perintah setan ketika meskipun memerintahkan kita untuk pada melakukan kebaikan. Misal tuh, sok sing husuk, sok atau sing husuk, timbul ujub, timbul ria, timbul takabur. Sok sing ieu, nah, kan diganu nita halus gitunya, padahal musrukeun.
Tapi ada juga yang memahaminya sebagai permusuhan anak cucu Adam satu sama lain gitu ya. Karena tadi kedoliman yang dilakukan salah satu pada sebagian yang lainnya. Jadi ba'dukum ba'din adu itu bisa jadi antar sesama manusia karena merajalelanya kedoliman. Maka di sini ya hati-hati katanya ya, hati-hati bahwa bisikan-bisikan setan, bisikan-bisikan keburukan itu jangan sampai dituruti karena bisikan-bisikan itu ya bisa jadi menjerumuskan kita, dan juga ketika tadi sampai melakukan kedoliman maka permusuhan pun tidak bisa dielakkan. Nah, kemudian manusia itu di sini mengalami beberapa fase atau tingkatan. Yang pertama, ketika ingat ayat sebelumnya, wa 'allama adamal asma'a kullaha tsumma 'aradahum 'alal malaikah. Itu fase pengajaran berbicara dan pengajaran nama-nama ya. Maka itu adalah awal dari kemampuan meraih pengetahuan. Di fase awal manusia ketika meraih kemampuan untuk meraih pengetahuan, sehingga di situ mulai muncul ajar mengajar ya. Kemudian juga pengilhaman bahasa kepada manusia, jadi punya daya bahasa sehingga bisa berkomunikasi satu sama lain. Nah, kemudian fase selanjutnya adalah ketika dilarang tadi, wala taqrabu hadhihi syajarata fatakuna minadh dhalimin. Setelah fase pengetahuan ada fase yang kedua, yaitu fase apa? Fase akankah taat atau maksiat? Fase akankah melakukan ketaatan atau pembangkangan? Ya. Itu fase yang kedua. Nah, kemudian fase yang ketiga ya, itu adalah kedatangan petunjuk ilahi yang diisyaratkan oleh ayat 38. Mana itu 8? Acan kayaknya. Fa imma yatiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun. Ya pas nu katilu ya. Nah, berarti baru fase kedua. Nah, begitu berarti kita fase mencari ilmu pengetahuan sekarang. Nah, setelah tadi mendapatkan pengetahuan, maka fase selanjutnya akankah kita menggunakan pengetahuan kita untuk ibadah dan taat pada Allah Subhanahu wa taala, ataukah sebaliknya melakukan apa? Pembangkangan. Ketika kita tahu misalkan dari ngajinya kita harus melakukan beragam ibadah, akankah itu hanya sebatas pengetahuan atau memang masuk kepada proses amal? Sementara sebelumnya kita tahu bahwa untuk tercipta bumi yang makmur sebagai betul-betul sebagai khalifah, maka kita harus berilmu amaliyah, beramal ilmiah. Di maghrib ketika di subuh kok udah dikiripuh. Jadi lain masalah maghrib atau subuh tapi masalah kebiasaan, biasa nundutan. Nah, di mana nundutan tuh?
Ganti subuh tetap maghrib. Sekarang kayak jadi bulan puasa ya. Bulan puasa ya. Tinggal berapa hari lagi puasa? 10? 11? Oh, sebentar lagi. Ramadan sebentar lagi. Allah bagi, mudah-mudahan Allah angkat corona ya. Sehingga kita bisa Ramadan seperti biasa. Kangen taraweh ya. Kemudian walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ilahin. Nah, suka masuknya. Yang eta dipikir ranjeun kabeh fil ardi di bumi mustaqarrun tempat kedudukan ay maudhi'u qaror, tempat ketetapan wa mata'un. Nah, jadi bahasana mata'un sementara, harta yang sementara, mata tamatta'una bihi min nabatiha ilahinin. Kurang sementara sabab ilahinin ila waqtin qidai ajalikum, sampai batas waktu ajal tiba. Sampai batas waktu ajal tiba. Jadi iya fragmen kisah Nabi Adam masih akan berlanjut. Nanti kita akan tuliskan ayat beberapa catatan hikmah yang bisa diambil dari kisah setiap episode kisah Nabi Adam dan Siti Hawa. Nanti terakhir kita akan tulis hikmahnya ya. Tapi beberapa tadi sudah kita sebutkan bahwa hikmahnya adalah Nabi Adam ada episode merasakan mencicipi surga supaya punya gambaran bagaimana cara memakmurkan bumi. Kemudian ketika diturunkan ke bumi diberi ilmu pengetahuan. Berarti ketika memang kita ingin betul-betul menjadikan bumi seperti sepenggal surga, perlu ilmu, perlu pengetahuan, perlu skill ya. Jadi perlu amal yang berilmu sesuai dengan ilmu dan juga ilmu yang diamalkan. Kemudian juga fase manusia tadi setelah punya ilmu, nanti ada fase di mana kita akan apakah akan melakukan ketaatan atau pembangkangan atau kemaksiatan. Nah, setelah tahu akan diamalkan atau tidak, itu fase selanjutnya. Fase setelah wa'allama Adamal asma'a, kemudian wala taqrabu hadhihi syajarah. Jadi yang fase ilmu pengetahuan, kemudian juga fase ketaatan atau pembangkangan. Baca ayatnya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjukal jannah wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi syajarata fatakuna minadh dhalimin. Fa'azallahuma syaitanu anha fa'akhrajahuma mimma kana fihi wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ilahin. Shadaqallahul azim. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'al lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawata
hujjata ya rabbal alamin. Ya Rabbi bil Qur'ani hasil maqasidana waqdina warijana wabalighna muradana. Ya Rabbi bil Qur'ani ighfir lana dhunubana wa kafir sayyi'atina wastur bi auratina. Ya Rabbi bil Qur'ani irfa'na ulumana warfa' bi darajatina fi dunyana wa ukhrana. Ya Rabbi bil Qur'ani barik lana fi rizqina yassir lana umurana washfi bihi mardana. Ya Rabbi bil Qur'ani ajib lana du'ana wahtim lana bi husnil khatimati inda mautina. Ya Rabbi bil Qur'ani anisna fi kuburina wa sallimna minan niran wa adkhilna ma'ul jinan. Amin amin ya Allah, amin ya Rabbal alamin. Amin amin ya Allah ya mujibas sa'ilin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Emang ya ulah jadi